Pasifik Okyanusu'nun dibinden yükselen kayucular şehirleri tehdit etmekteydi. Bu tehditler için içerisine binen insanların kontrol ettiği dev robotlar inşa edildi. Bu robotlar sivillerin, ülkelerin ve dünyanın devasa kayucularla arasındaki tek engeldi. Pasifik Savaşı'nda bu robotlar Hong Kong'u korurken Amerika savunmasızdı. Hemen Atlantik Savaşı filmiyle bu da sağlandı. 200 milyon dolarlık bütçeyle yapılan Pasifik Savaşı henüz vizyona girmeden bir hafta önce yayınlanan 500 bin dolara yapılan Atlantik Savaşı ve onun devam filminde neler yaşandı gelin hep birlikte bakalım. Başlamadan şunu söyleyeyim, bayağı kötü filmlerdi. İzlemeyin diye kendimi feda etmiş oldum. Olaylar Meksika körfezindeki bir petrol sondaj kulesinde başlar. Burası bir şey tarafından saldırıya uğramış ve rafinede sızıntı başlamıştır. Bunun sonucunda önce olayı araştırması için dibe gönderilen mini keşif denizaltı, ardından da bu rafineri ortadan kaybolur. Buna sebep olansa devasa bir yaratıktır. Bu olayın üzerine NASA'nın Armada isimli projesi gündeme gelir. Buna göre her birini bir pilotun yönettiği robotlar bu olayı araştırmak için deniz dibine gönderilecektir. İşte bu pilotlar karşımızdaki üçlüdür. Ekipteki hareketlere şu afralara safralara bak. Kadın mavi robotu, siyahi abimiz yeşil robotu, sarışın ve muhtemelen kendini ana kahraman yapacak adam da kırmızı robotu kontrol edecektir. Pasifik'ten Rally Beckett çakması gibi de durmuyor değil. Neyse, bu üç pilotun kontrol ettiği robotlar okyanusa bırakılır. Diplere ilerledikçe basınçta, sıcaklıkta yavaş yavaş artar. İniş sırasında mavi robot bir anda kapanır. Biraz uğraş sonunda robot yeniden aktifleşir. Sonunda dibe ulaşır ve araştırmaya başlarlar. Bu kısmı bize çok göstermeseler de bir sürü gemi enkazı ve petrol kulesinin parçalarını görürler. Araştırma sırasında önce sonarda, sonra da görsel temasla saldırının arkasındaki canavarı fark ederler. Robotlar canavarı takip etmek isteseler de komuta onlara geri dönmelerini emreder. Çünkü bu proje gizli yürütülmektedir ve robotların görülmesini istememektedirler. Bir ara mavi robot tam yaratığı vuracakken kırmızı ben vuracağım diye öne geçer. Bunu hem yapamaz hem de maviyi engeller. Komutan geri çekilme emirlerini tekrarlar. Ancak olur mu? Ana kahraman burada kendini hemen yine belli eder ve emre karşı gelip yaratığın peşine takılır. Uzaktan komutla robotlar kapatılır. Fakat evet, yanılmadınız. Emre karşı gelen ve yaratığı takip eden kırmızı robot durdurulamaz. Çünkü sinyal menzilinden çıkmıştır. Allah'ın hikmeti işte. Neyse, tüm donanma harekete geçirilir ve doğu kıyısı savaşa hazırlanmaya başlar. Yaratığın ve robotun sahile çıkacakları kısımda insanları uzaklaştırmak için emir verilir. Sahile ilk olarak kırmızı robot varır ve pilot insanları oradan uzaklaştırmak için çağrı yapar. Ardından da yaratık gelir ve robota saldırıya geçer. Askerler de gelir. Hiçbir işe yaramasa da ateşe başlarlar. Ancak robot elle kontrol edildiği için tepkileri çok da hızlı değildir ve bu nedenle kahramanımız bundan yakınmaya başlar. Sonuç olarak da yaratık kısa zamanda üstünlüğü ele alır ve robotu hırpalamaya başlar. Yine de robot canavarı tutmayı başarır. O sırada da bir F-18 tarafından vurularak öldürülür. Kahramanımız ise emre karşı geldiği için tutuklanır. O sırada siyahi kahramanımız da şehirdeki arama kurtarmaya yardım eder. Ki burada saçma bir şey dikkatimi çekti. İnsanlar yerlere dökülmüş resmen. Ölmüşler ama çoğunda en ufak yaralanma belirtisi yok. Sanki sinek ilacı sıkılmış da ölüp etrafa yığılmışlar. Ve kimse de bunu görüp şaşırmaz. Hapse atılan adam da politik bir gösteri için bir partiye götürülür ve ona ödül verilir. Biraz ilerlediğimizde ise Tortoise isimli deniz tabanındaki fosil araştırmaları yapan bir projeden bahsedilir. Bu proje sayesinde bu canavarların yüz milyonlarca yıllık olduğu ham petrol ve tuzlu su karışımının altına yumurta bıraktıkları keşfedilmiştir. Toplamda 2 adet yumurta bulunmuştur. Biri zaten öldürülmüştü. Bu nedenle diğer yumurtanın tam yerini öğrenmek için araştırmaya başlanır. Ancak geç kalınmıştır. Diğeri de yumurtadan çıkar ve birincisinden daha büyüktür. Yaratık gemileri, denizaltıları yok ederek ölen kardeşinin yanına gider. Kardeşinin bedenini görünce öfkeyle her yere saldırmaya başlar. Mavi ve yeşilin pilotları üste takılırken sarsıntıları hissetmeye başlarlar. Yeniden hapse atılan kırmızıya ulaşmak için üssün diğer tarafına yola koyulurlar. Canavar da üssün olduğu yere saldırıya geçmiştir. Kırmızının hücre anahtarı da bir nöbetçidedir. O da kaçmıştır. Diğer iki pilot onu bulur ve adamdan anahtarları isterler. Adam da tamam ben açarım der ve üçü hücreye doğru koşmaya başlar. Ancak arkadaş biraz hızlanınca anlaşılacağı üzere yaratık tarafından ezilir. Onunla birlikte anahtar da dümdüz olmuştur. İki pilot kapıyı kıracak bir şeyler bulur. Gidip onu açmaya çalışırlar. Ordu da tam gücüyle savunmaya geçmiştir. İşlerinden biri de nükleer saldırı yapılmasını istiyordur. Başkanın da bunu istediğini vurguluyordur. O sırada kırmızıyı kurtarmayı başarırlar. Ordu da canavarı bombalamıştır. Bunun üzerine yaratık yaralanıp kayarak suya geri döner. Pilotlar saçma bir muhabbet içerisindeyken tekrar çağrı gelir. Robotlar yeniden devreye alınacaktır. Çünkü canavar yine saldırıya geçiyordur. Ayrıca pilotlara verilen yeni başlıklar vardır. Bunlar sayesinde robotla sinirsel olarak bağ kuracak ve artık onları kendilerine ait bir
bir parçaymış gibi kolayca yöneteceklerdir. Ama bu başlıklar henüz test edilmemiştir. Başta biraz acıtsa da bağlanmayı başarırlar. Canavar New York'a gelmiştir. Robotlar da uçarak oraya gider. Şu adam hala nükleer attırmaya çalışıyordur. Dev yaratık karaya çıkıp saldırıya başlar. Robotlar da ulaşmış, karşı saldırıya geçmiştir. Bu diğer yaratıklardan büyüktür. Bu nedenle bunda 3. yaratık iması vardır. Şu nükleer aşığı adam gizli bir telefon görüşmesiyle Truva atı dedikleri şeyi devreye sokturur. Robotların saldırısı ise işe yaramıyordur. Ek olarak bu makineler yaratıktan zarar gördükçe pilotlar da acı çekiyor, zarar görüyordur. Ayrıca makinelere yeni eklenen silahlar da kullanılmaya başlanır. Bunlar kılıç, çekiç, balta benzeri aletlerdir. Tüm güçleriyle çatışmaya başlarlar ama yine de üstün gelemezler. O sırada adam da nükleeri katakulliyle attırmayı başarır. Mavi ve yeşil robot canavarla savaşırken kırmızı da bombayı engellemeye çalışacaktır. Bunu başarır da bombanın menziline girer, onu etkisiz hale getirir ve bombayı uzaklaştırır. Tek gözlü adam sonunda tam olarak delirir ve robotları kapatmak için amirale silah dayar. Sonunda da dayağı yer. O sırada yaptığı atışla amiralin kolunu da sıyırmıştır. New York'taki savaşta da mavi içerisindeki kadın kontrolden çıkmıştır. Kırmızı da bomba artı canavarla uzaya gidiyordur. Yeşil maviyi kurtarır ama kırmızı intihar görevindedir. Bunlar olurken ikinci bir nükleer bomba da ateşlenmiştir. Kırmızı uzaya ulaşmayı başarır ve canavarı patlatır. Ardından da robot gökten yere çakılır. Adam da sağ salim içinden çıkar. Kırmızı kahraman olur, film de biter. Robot düşerken gözlerim Hulk aramadı değil. Yenilmezler'deki Iron Man olayına bayağı benziyordu. Ayrıca ikinci nükleere ne oldu onu ben de bilmiyorum. Atlantik Savaşı'nın devam filmi olan ikinci filmse Pasifik Savaşı İsyan filminin çakması olarak karşımızda. İlk filmdeki canavar saldırılarının üzerinden 3 yıl geçmiştir. İnsanlar yeni huzura eriyordur. Ama yine de bir taraftan başka canlıların var olup olmadığı araştırılıyordur. Denizde ufak bir tekneyle kontrol yapılıyordur. O sırada böceksi dev bir yaratık bir savaş gemisine saldırır. Ardından da Miami sahillerine çıkış yapar. Orada onu elinden geldiğince durdurmaya çalışır. Bunun üzerine teknedeki adam armadayla yani robotlarla uğraşmış bir doktora ulaşır. Orada onu istemektedir. Adam almak için askerler gönderilir. Bu arada çıktıkça şu abiyi iyi izleyin. Kendisi bana çokça drag izlenimi verdi. Dwayne Johnson'ın düşük bütçeli versiyonu gibi. Diğer tarafta da Need for Speed isimli bir barda, evet Need for Speed, adamlar filmleri, robotları, drag'ı çalmış, yetmemiş, video oyununun ismini bile araklamış. Neyse bu barda yeni robotların, yeni pilotları takılırken onlara bir çağrı gelir. Doktor da gizli bir mağara üstüne getirilir. Muhteşem efektli asansörle 30 kat aşağı indirilir. Askerlerden biri de karısını arar. Canavarların geri döndüğünü söyler, kızını da alıp kaçmasını tembihler. Doktor da çağırmalarının sebebi yeni bir arayüz çalışmasıdır. Hani sinirsel bağ kurulduğunda robot zarar görünce pilot da acı çekiyordu ya, bu adam zamanında acıyı aktarmadan bir bağ kurmak için çalışmalar yapıyormuş. Şimdi bunu tamamlaması için geri çağrılır. Yeni armadalar hazır ve nazırdır. 3 tanelerdir. Kırmızı Hammer, mavi Bugs, sarı da Badger'dır. Ben onlara basitçe kırmızı, mavi ve sarı diyeceğim. Bu robotlar üzerine halihazırda bir doktor çalışmaktadır. Şimdi ikili birlikte çalışacaktır. Şehirde de patlamalar oluyor, canavar ilerliyordur. Askerin eşi sonunda şehirden çıkmaya karar verir. Trafikte sıkışmış kızına ulaşarak acilen gelmesini, gerekirse kuralları çiğnemesini söyler. Robotlarda bir miktar gecikme vardır. Ama yine de pilotlar armadaları kullanmak zorundadır. Robotlarıyla tek tek bağlanırlar. Sonra da onlara binerler. Diğer tarafta kız da annesine ulaşır. Kadın şoför koltuğuna geçerek yolculuğa başlar. O sırada şehirde koca bir yaratık varken millet ne kadar da sakin sakin geziniyordur. Neyse, Edamorph dedikleri bu yeni canavar ilk filmdekilerden çok daha gelişmiş canlılardır. Pilotlar ufak bir deneme yaparak robotların gecikme sürelerini anlamaya çalışır. Bu denemelerde silah sistemlerinde herhangi bir gecikmeye rastlanmaz. Bu güzel haberdir. Bunun ardından da böceksi bu yeni canavarla yüzleşmek için yola çıkarlar. Kadın ve kızı da kaçarken çok gösterilmez ama sanırım trafik sıkışır da inip koşarak kaçmaya çalışırlar. Robotlar da şehre ulaşmak üzeredir. Armadaların kontrolünde bayağı gecikme vardır. Ama yine de ellerinden geleni yaparlar. Sonunda Edamorph'un olduğu yere ulaşırlar. İndiklerinde kırmızı roketlerini göndererek yaratığı yere serer. Canavar öldü mü diye yakınına kontrole gittiklerinde o şey yeniden ayaklanır. Robotlar gittikçe yavaşlar. O sırada Edamorph 2 kayayı kırmızıya fırlatır. Kırmızı bunlardan kurtulsa da cihaz kısa devre yapar. Pilot alanı duman basmaya başlar ve kırmızı yere yığılır. İçeriye dolan duman pilotu boğuyordur. Mavi ve sarı armadalar kırmızıyı korumak için var güçleriyle savaşır. Bir ekiple doktorlar da yardım için olay alanına hareketlenir. Sonunda da robota ulaşırlar. Hızla gidip müdahale etmeyi denerler. Ancak çok geçtir. Ne yazık ki pilot hayatını kaybetmiştir. Tüm müdahalelere rağmen kurtulamaz.
Mavi ve Sarı da ellerinden geleni yapar. Bir ara Mavi yaratığı tutar ve Sarı'ya doğru döndürür. Sarı da füzeleriyle onu vurarak öldürmeyi başarır. Sonrasında garip bir şey olur. Yaratık şişer ve patlar. İçerisinden de küçük küçük bir sürü böcek yayılır. Robotlar da saldırıya geçerler. Hatta birkaçı Mavi'nin camını kırar ve kızı yaralar. Sonrasında da robotlar üste döner. İki kız dinlenmeleri için önce doktora, sonra da odalarına gönderilir. Askerin eşi ve çocuğu da böcekler tarafından saldırıya uğrar. Kendilerini bir bina içine zar zor atar saklanırlar. Yaratıklar yayıldığı için ikinci aşamaya, biyolojik saldırı durumuna geçmişlerdir. Bunun için de bu böceklerden birine ihtiyaç vardır. Hedefli bir biyolojik silah gerçekleştirilecek ve armadalar yardımıyla bu yaratıklara ulaştırılacaktır. Ardından da bir böceği yakalamak için yola koyulurlar. Durdukları bölgede birkaç tanesini bulurlar. Onlarla savaşıp bir kayıp vererek birini yakalayıp yanlarına alarak üste dönerler. O sırada teknedeki arkadaş tekrar iletişime geçer ve bu yaratıklardan daha fazlası olduğunu doktora iletir. Yani daha geleceklerdir. Doktor hayatta olduğuna sevinirim der kapatır. Kadın böcek üzerindeki incelemeyi içeride değil dışarıda yapmak ister. Bunun için çalışmalara başlar. Böcekte ne radyasyon ne de toksik bir durum vardır. Sadece bayağı kötü kokar. Organlarıyla uğraşırken bu şeylerin bilinen yaşam formlarının aksine karbon bazlı olmadığı anlaşılır. Yani uzaylı yaşam formlarıyla karşı karşıyalardır. İncelemelerinde bir çeşit organ bulurlar. Bu organ denizden sodyum çekip depoluyor, sonra da vücuda salıyordur. Eğer bu organın zarlarını yok edecek bir patojen yapabilirlerse insanlara ve çevreye zarar vermeden bu şeyleri durdurmayı başarabileceklerdir. Teknedeki arkadaş da ne yazık ki yaratık saldırısından kurtulamaz. Doktorun maşallah dediği 2 saat yaşamadı. Ne şom ağzı varmış. Bir denizaltıda yaratıkların muhtemel yumurtalarının olduğu yeri bulur. Saldırı yapacakken bağlantı kesilir. Sanırım canavar tarafından yok edilmiştir. Patojen de hazırlanmış, robotların birinin alev makinesine yerleştirilmiştir. O sırada iki yaratık da kıyıya çıkar. Küçük böcekler de onların çaresiyle bedenlerinde toplanır. Pilotlara seslenilir ama yaralanan kız ne yazık ki hastalanmıştır. Enfeksiyon kaptığı için ikiliyi karantinaya alırlar. Armadalar için 2 pilot lazımdır. Bunlar Çakma Drak ve Doktor olacaktır. Doktor patojen taşıyan sarı robotu, diğeri ise mavi robotu alacaktır. İkili böceklerle yüzleşmeye gider. Drak gibi adamsa ilk saldırıyı gerçekleştirir. Ama sonrasında yere yığılır. Böcekler etrafını saracakken son anda havalanır. Armadalarda ciddi gecikme vardır. Mavi canavarları oyalarken sarı patojenleri yollamaya çalışır ama silahlar çalışmaz. Ayrıca sarı kontrolünü kaybeder. Mavinin müdahalesiyle toparlar. Sonra ikisi iki canavara da saldırıya geçer. Patojen hala ateşlenemiyordur. Bir ara garip bir şey olur. İki canavar birleşmeye başlar. Tek bir yaratık haline evrimleşiyordur. Diğer doktor ve bir asker yedek kutuyu götürmek için yola koyulur. Canavar ağzından gönderdiği asitli bir tükürükle Mavi'nin camını eritir ve adamın ayağını yakar. Hala silah çalışmıyordur ama doktorun bir planı vardır. Kolunu yaratığın ağzına yerleştirecek ve asidiyle erimesini, sonunda da patojenin canavarda yayılmasını sağlayacaktır. Asker de yol alırken karısı ve çocuğunun bulunduğu yere yaklaştıklarını fark eder. Onları kurtarmak için o bölgeye gider ve ailesini kurtarır. Savaşta da Mavi kendini feda edecektir. Yaratığa çarpacak, onu Sarı'nın saldırısına hazırlayacaktır. Mavi çarptığı an parçalanır. Sarı robota kolunu canavarın ağzına sokmayı başarır. Ardından da Sarı yere yığılır. Canavar da biraz kükredikten sonra yere düşer. Küçük böcekler de ölüyordur. Asker ve diğer doktorlar da Sarı armadanın yanına gider ve adamı kurtarırlar. Ama asker eşini ve kızını arabaya almıştı. Sonra nereye kayboldular anlamadım. Neyse, bu saçma seri bu şekilde biter. Eğer Pasifik Savaşı bir film daha yapmayı düşünürse muhtemelen o vizyona girmeden Yeni Atlantik Savaşı yayınlanacaktır. Son olarak şunu söyleyeyim, kazara bile olsa bu seriyi açmayın.